Halo, saya Imret Gusti Rahmani dengan NIM 2511639 saya akan mendemokan untuk tugas video 2 jaringan komputer, yaitu Investigating the TCP or IP and OSI Models in Action. Jadi langsung saja kita ke part 1. Di sini ada step 1, yaitu switch from real time to simulation mode. Uh, In the lower right corner of packet tracer interface are tabs to toggle between real time and simulation. Jadi ini ya, ini kita klik simulationnya, sudah muncul, kita perpanjang, lalu kita lanjut ke langkah selanjutnya, yaitu select the HTTP from the event filters. Event list filter, di sini ada event list filter. HTTP may already be the only visible event. Ya, di sini bisa dilihat HTTP sudah terlihat ya, seperti yang dikatakan. Lalu untuk kita bisa melakukan edit filter untuk melihat filter apa saja yang ingin kita tampilkan. Tapi sebelum itu kita akan mengklik show all or none ini untuk mengaktifkan memperlihatkan semua filter semua visible event. Ini berubah jadi none. Nah, di sini sudah terlihat semua. Nah, untuk menampilkan kembali HTTP-nya, di sini kita akan mengklik bagian ini, bagian none-nya. Lalu kita akan masuk ke edit filter seperti yang dikatakan. Sebentar. Di sini ya, ke show and checkbox until all boxes are clear, then select HTTP. Ya, seperti yang dikatakan di sini, kita edit filter, lalu kita masuk HTTP, itu ada di bagian miss. Ini kita centang, maka dia langsung muncul. Lalu kita masuk ke step 2, yaitu currently the simulation panel is empty. There are 6 column lists across the top of event list within the simulation panel as traffic generator. Step through event appear the list info column. The web server client web display left hand. The panels can be adjust in size by hovering next. Nah, kita langsung saja masuk ke step A. Di sini kita klik web client ya. Lalu kita arahkan ke desktop. Lalu kita klik web browser. Oke, di sini sudah masuk ke web browser. Lalu kita ketikkan di sini ada www.osilokal, www.osi.local. Lalu kita klik go. Lalu kita close. Di sini kita diperintahkan because time in simulation mode is event driven, you must use capture forward button to display network event. Click capture forward 4 times. There should be 4 event in the list. Oke, pertama kita akan mengklik capture forward. Jadi ini ada capture forward, kita klik sekali. Lalu perintah selanjutnya adalah klik sebanyak 4 kali. 1, 2, 3, 4. Oke, di sini sudah ada 4 tertampilkan. There should be 4 event in the list ya, seperti yang dilihat di sini sudah ada 4 event yang sudah tertampilkan. Lalu kita akan melakukan explore the content of HTTP packet. Click the first colored square box
under the event list column info column. It may be necessary to expand the simulation panel or use the scroll bar directly below the event list. Jadi di sini kita akan masuk ke HTTP yang pertama. Kita klik di sini. Oke, di sini sudah terbuka video information at device web client. Di sini ada dua tab, yaitu OC model dan outbound video details. Lalu di sini kita baca the video information at device client Windows display. Ya benar, di sini lalu there are only two tabs, OC model and outbound video details. Oke, ya seperti yang dibilang ada dua video details tab, ada dua tab yaitu OC model dan outbound video details. Selanjutnya kita lanjutkan ke langkah selanjutnya yaitu poin B. Ensure that the OC model tab is selected. Under the outliers column, ensure that the 7-layer box is highlighted. What is the text next to this layer 7 label? Jadi di sini kita sudah ada di OC model, lalu di outlayers. Di sini layer 7 menunjukkan dia adalah HTTP. Ya, what is the text display next to the layer 7? Ya, ini layer 7. Layer 7 adalah HTTP. Lalu kita what information is listed the number step directly below in layers and outlayers. Di sini ada layer 1, layer 2, layer 3, layer 4, layer 5, layer 6 dan layer 7. Ya sama, di sini juga ada layer 1, di in layers, di out layers juga sama. Kalau kita lanjut ke poin C, klik next layer. Layer 4 should be highlighted. What is the destination port? DST port adalah destination port. Jadi di sini destination portnya adalah 80. Ya, ini DST port. Lalu selanjutnya klik next layer. Layer 3 should be highlighted. What is the destination IP value? Di sini destination IP value-nya ya ini seperti yang bisa dilihat 192.168.1.254. Lalu poin E selanjutnya, what information display at this layer? Next layer di sini ada Ethernet, ada port fast Ethernet juga. Lanjut ke poin F, klik the outbound video details. Kita masuk ke tab outbound video details. Nah, the information listed under the Ethernet 2 section provides even more detailed information than is listed under the layer destination MAC values. What is the common information listed under the IP section? IP section ya, di sini ada versi, terus IHL, TL, common layer, lalu common information-nya adalah ini ya, dua ini, source IP dan destination IP. As compared to the information list under the OC model tab, which layer is associated? Jadi ini ya, yang ini informasi yang ditampilkan di OC model, SRC IP dan DST IP. Lalu what is the common information listed under TCP section of video details? Common information, di sini ada source port, destination port, sequence number, acknowledge number, offset, reserve, flex, window, checksum, urgent pointer, option, data variable, padding. As compared to the information listed under OC model tab, which layer is associated? Jadi di sini adalah source port dan destination port. Source port 1025 dan DST port 80. Oke, kita lanjut. What is the host list under the HTTP section of the video details? What layer would
this information we associated OC model. Di sini HTTP data accept, language accept, lalu connection close. Oke. Oke. Klik the next. Oke, sudah. Di sini ada host www.oc.local. Oke, kita langsung masuk ke poin G. Poin G di sini adalah click the next color square box under the event list. Only one layer is active. The device moving the frame buffer. Oke, akan ada satu layer yang tertampil. Ya, di sini cuma ada port fast Ethernet 0. Lalu comparing the information display layer column with that of the outliers, what the major preference. Oke, di sini ada layer 1, hanya ada satu layer yang aktif, yaitu port fast Ethernet 0. Klik the outbound PDU details, scroll down to the HTTP section. Oke, kita klik outbound, lalu scroll ke bawah. Lalu, what is the first line is HTTP message display? Ya, the first line is HTTP data accept. Klik the ya ini adalah pesan pertama yang tertampil di kolom HTTP section. Lalu yang terakhir poin J, di sini klik the class color square box to the info column. How many tabs are displayed with this event and why? Ya, kita klik. Nah, di sini yang tertampil adalah in layers. In layer ini adalah dia merupakan di mana interaksi dimulai. Di sini ada layer 1 port Ethernet 0, lalu layer 2 Ethernet to header, lalu di sini ada IP header, source IP, destination IP, lalu SRC port, lalu DST port, lalu HTTP. Jadi di sini semuanya yang ditampilkan adalah keterbalikan dari outliers, ya. Jika tadi destination port di outliers 80, maka di sini destination portnya 1025, kurang lebih seperti itu. Lalu kita langsung masuk ke part 2. Langsung ke part 2. Kita sudah close any PDU information. Kita sudah menutup. In the event list visible section, klik show all. Kita klik show all. Oke. Show all, di sini sudah show all. What additional event types are displayed? These extra entries play various roles within if the address ARP listed, the MAC address DNS. Nah, di sini kita ditambah ada DNS, HRP, lalu di sini ada TCP, ya. Tuh. Lalu di poin C, click the first DNS event in the info column, explore the OC model and PDU detail tabs. The tabs and note the encapsulation process as you look. OC model with layer 7 highlight a description of what occurring is listed directly below in the layers and outliers. Ya, kita buka DNS yang pertama. Lalu di sini ada pesan, the DNS client sends a DNS query to the DNS server. Ya, ini seperti yang dikatakan di sini, the DNS client sends DNS query to the DNS server. Lalu kita masuk ke selanjutnya,
outbound video details. Oke. Lalu di sini ada pertanyaan, what information is listed in the name in the DNS query section. DNS query name-nya adalah ini, www.oc.local. Klik the last, lalu kita masuk ke poin E, klik the last DNS info color square box in the event list which device is displayed. Kita klik DNS terakhir. Lalu pertanyaannya adalah which device is displayed. Which device is displayed ini adalah milik web client. Ya. Ini di sini tertulis video information at device web client. What is the value listed next to address in DNS answer and inbound video details? Kita cari inbound video, kita DNS header, DNS answer, lalu addressnya adalah ini. Addressnya adalah 192.168.1.254. Oke, kita lanjut ke poin F. Find the first HTTP event in the list. Click the color square box of the TCP event immediately following this event. Highlight the layer 4 in the OC model and the number at least in layer. Oke, kita cari ini ya, HTTP pertama. Lalu di sini kita diperintahkan untuk highlight layer 4. Oke. Layer 4. Oke, yang ini TCP. Lalu di sini ada pertanyaan, what is the information in the number list directly below in layer and out layers? What is the information display under items 4 and 5? Ya, di sini ada the TCP connection is successful, device set connection is established. Berarti koneksi berhasil dan koneksi device sudah established. Oke. Lanjut kita ke ya ini has been established. Lanjut kita ke poin G. Di sini ada click the last TCP event, highlight layer 4 in the OC model tab. Oke. TCP yang paling terakhir, yang paling bawah. Lalu kita diperintahkan untuk highlight. Oke. Layer 4. Examine the step listed directly below in layers and out layers. What is the purpose of this event based on information provided in the last item should be item 4. Di sini the device set connection close, yang artinya adalah web server di sini sudah menutup koneksinya. Oke, di sini ada challenge, yaitu the simulation provided an example of web session between a client and a server local network. The client make request to specific service running. The server must be set up listen specific client. Can look at layer 4 at tab information. Based on the information, what port number web server listening? What is the port listening for a DNS request? Jadi di sini kita mencari di mana the server must be listen up on specific ports of client request. What port number is the web server listening on the web request? What port is the server listening on the DNS request? Jadi di sini kita akan mencari di port berapa web server mendengarkan. Oke. Di port berapa web server mendengarkan. Ya, di sini
ada di port 53. What port is the web server listening for DNS request? Ya, jawabannya ada di sini. Jawabannya adalah port 53. Oke, jadi itu saja untuk tugas video 2 jaringan komputer. Kurang lebihnya saya ucapkan mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.